Get the hell out of here. Bienvenue dans Inside, l'émission qui ne fait pas de cadeaux aux titans. Depuis la sortie de son manga en 2011 au Japon, le succès d'Attack on Titan de Hajime Isayama ne cesse d'augmenter, devenu maintenant incontournable dans le monde entier. Petit rappel de l'histoire. L'humanité se retrouve obligée de vivre entourée de remparts pour se protéger de leur ennemi mortel, les Titans. Membres du 104e bataillon d'exploration, Eren Jaeger et ses amis Mikasa et Armin livrent une lutte sans merci contre ces monstres colossaux menaçant leur district. Adapté en animé et en film live, la licence a aussi connu son adaptation en jeu vidéo, Attack on Titan Wings of Freedom, que nous vous avions présenté lors d'un précédent Inside. Fort de son succès, il revient avec l'annonce de la sortie d'un second opus. De passage à Paris, nous avons pu retrouver Hisashi Koinuma, le producteur du jeu Attack on Titan 2, accompagné cette fois-ci de Hideo Suzuki du studio Omega Force. Tout d'abord, pourriez-vous nous situer l'histoire de ce second opus par rapport au manga? で前作と、主人公の形態が違ってまして、前作は有名なキャラクター、進撃の巨人の中での有名なキャラクターに成り代わってプレイストーリーラインを進めていったんですけれども、今回はですねオリジナルキャラクターを作ってストーリーラインを進めることになります。 Sur le premier jeu, nous avions droit à une fin originale et inédite sous la houlette de Isayama Sensei. Aurait-on le droit à d'autres surprises cette fois-ci? だと原作はまだ終わってませんので、ゲームオリジナルのエンディングがあります。それとですね前作も、サイドストーリー的なところをゲームオリジナルストーリーっていうのを入れてましたけれども、そちらの方もご用意しているのと、あとはですね、今回オリジナル主人公ということでさまざまなキャラクターとの交流がありますので、そういったところではいろいろな、キャラクターとのゲームでしか味わえない会話の楽しみっていうのような要素も入っています。 Les relations entre les personnages sont très importantes dans l'intrigue de la saison 2. Comment avez-vous développé cet aspect? キャラクターが、いわゆる主人公、自分の身代わりとして、ゲームの中で活躍するんですけれども、そこの、サイド横にいる脇にいる視点からキャラクター同士の、会話であったりとか、掛け合いであったりとか、そこに自分が入っていって、さらにそのキャラクターとの、関係性とか、性格とかを感じることによって、進撃の巨人全体の、キャラクターの関係性っていうのを理解することになるかと思います。 Certains joueurs se plaignent de la trop grande facilité de tuer les titans dans Wings of Freedom. Aura-t-on un mode de jeu plus difficile? 前回、結構、タイタンが弱いっていうお話もありましたので、今回はですねより、進撃の巨人らしく、巨人は強いものであり、恐怖を感じさせるものに仕上げています。その反面ですねそれに対抗する手段としてはプレイヤーの方のアクションシステムも追加なり進化させていますので、よりですね巨人との駆け引きが楽しめる作品に仕上がったんじゃないかなとは思います。 Les déplacements en manœuvre tridimensionnelle étaient un point dans le premier jeu. Y avez-vous tout de même apporté des changements? De même, retrouverons-nous des nouveautés ou améliorations au niveau des combats? 今回、進撃の巨人2というところで立体軌道の移動自体に関しては前作気持ちよいというところで非常に評価を得たので、そこはキープしつつも、先ほど小犬からもありました通り、よりリアルな進撃の巨人の世界を目指すというところで立体軌道の移動に関してもよりリアルな方向で持っていっています。で操作に関しては普段アクションゲームの続編であまり操作系いじらないんですけども、今回はよりプレイヤーが自由に巨人と、戦闘できるように若干の変更は加えています。 Et maintenant place au test inside, spécial titan, amis ou ennemis. Nous allons vous présenter une sélection de titans. D'après vous, pourriez-vous en faire vos amis ou seraient-ils vos ennemis? Japanese movie. Yes, yes.
We don't know the 知らない。これね、怒られるからね、こういうことやってると。ノーコメンOn ne vous cache pas qu'on a nous aussi un petit faible pour celui-ci. Êtes-vous prêt à combattre les plus robustes des titans? Alors préparez votre équipement et on se dit à une prochaine dans Inside.